وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. باب الفصل كولي بوندا أي كولي بوندا سلامايا كونومي واجبي yajibu ka koli ke dia boyadi ka fo fobiri ko nimi ko itese ala batola ko men salina nyondo lu itese qur'ana taala wo keto li halamenna dia boya buluma wole bi khurujil mani ni mangi bora mola abora kela bora musola no braban bola kaba fo yi kontu abora bi sahawa na bora sawa buluma mangi bora sawa buluma na bora la dianya boloma dia goyantu abrake dia goyali mafiko wala bi tafakuri hali mimma do musola me cheka miri muso male manje nara muso ki miri che male manje nara me ni manje nara bora mabo bi sahawa wori sekela jangaro boloma ina soro jangaro do yala ari sekela jikalaman na boloma wulboto jangaro boloma mabo bi sahawa وما وري قولت واجبي على نا برالي بالشهوة أكرا بروب يا أكرا بالتفكر وراك قولي برا واجبيا أريك فنا بالتقاء الختانين ni ayesro farji fla fanan seda nyoma jiboras jimabo qoli bra wajibiya foga qolike qoli wajibiya wa bi inqita'il haid ni muso ye karula bara la ni karula bara lora ka fa bra bra senya atesses isalla fo ayiko qoli bra kama wajibi wa nifas den soron ko ni muso senya la den soron ko donc abra ke wajibi di ayako amankan ka bato damina sali damina fa ayako wa bil ihtilam adia gwari ni kibarora kafo ibra kibaro che kibarora ko dunani muso te muso kibarola ko dunana chete nokta to ihtilaf ay bebe nama no kibaro kara ikununa ikajiye ila fanini ni no kara ke jiye iyela ko libra ke wajibi dai bebe numa ma dolko ni majiye la fino kibaro bansan le yelate ikila fani mafule imajiye otuma ko koleti ma wajibi pese Allah kila alayhi salatu wassalam Aisha bolo kila la hadisi la alayhi salatu wassalam anara fana ko idha irtaka likitanan fakad wajiba likusim ufana ni nara konni kanada flaka nyombe ko kolibra wajibiya ma sayo yemen ni woro ikajiye imajiye dongo yeko me kafoko wajibi kiyeko ni kibaro nara o keto de ma wujudu li balal ni ka sumaya soro fanina e kununi ka ye sumaya ye fanina ma kibaro kele kibaro yere ko libra wajibiya me ni ma sumaya yero o ma ke fanina ro akani ni yiko me ko li te wajibi ko li wajibiya wa bil mauti sayala ko li wajibiya ora ko ala kuma ko ta foriya mo men sale ko libra wajibiya o mari mo men sale sabato bramolu ko asu ko libra wajibiya uruma ay mankan ka su don to fo ko lila ko le men fole ko le wajibiya fana wa bil islam ni motre kafiri na do na salama yaro ko libra wajibiya oro ko li wajibiya ni yoro mi do ni benkenama e kan ki ko wullin ko gara yentunsa niki ma sula fubriko wal adina fo mais sosoli ye woro ba wosay ho yemeni niki akoli ke irenye akany ni may ko fenfentima bayno e ma femena ko sote kila ko alayhi salatu subhanallah innal mu'mina la yanjus mu'minin te ko sala ayde ko sama fo nika menke yesu suko nika sudo ere ko mena salama ya gwante fo ibra mi no suko la fo ibra sundu nimbela deni laysa biwajib fasil wal qusl wajib koli menda idake ka fo koli doni mbra boykun mbran ko fe ni sen sallantu ni se kolu kalantu koli wo yekelade wa huwa ni fedal ma ajila bon ala jami badani ya fari kolo beka aw yan kamisu fe o bi ay tunun jiro comme dalaji baji ay waranka ay be jiro
naki tunu jiro o bi aka jila bon kan mari mada a doka da ka daro kusangusa wal istinsa ka doka nuno ka alabo wadalka farima a farifana ma tonyanko ko li bele donc alqur'ana ka bon ke faksulu o même maloni yenna jiri seno se ka jike farika e ka jike kan alibla seno jo be ki kan imi bloka ki farima tonyanko imi ku mais ni ka jike kan e ka bloka ki farima tonyanko ilo le ko le roba ye sone kunaba ye pompe le laba ebri ko ibra senya sariya ko le te ko senya saba sarji mina senya saba ibra bay ko masala jike kuna senya saba e ko mbul lamfan yo ko imra mbul lamfan ko le sunale akana kinyina ko mo men mawke ko ti ma jina ba ko de no ta bursi kono la siya mo to kala mahali so kono ya surtout musola ka dolo adon to le jidi nyane ko ya kamena ko ko nano kara buro ka fari masa akole ne wala si sallafiu nye brai bra sura la sa koma ibra suri do mun sai ibra isro ibra sun te ka wati do bra woni sun ko te keleni wole ko li kenya do ri men ko ka do ni mo lukun ay bro nya fawro ha bra nya ke arabu ka ma ko buyi na faram ni to bayan muru bra jina ba ko men nya fawro fa bra nya ke moy mata se nya ilandu ibrahim meno nya fo kan di laisa bi waji woye ko li sunali iri se way woto jumaro iri se jitala ka kika yi fari tonyon di ibri ko suko fana iri se jikela kan te iri so kale woto sare kana do nafsi se muso bana ala karola barala ari se jikela ka braba jikela kan ara fari do maton ko ari do ka dari do ka nundo o bra wasake me kenya do me udi police suna de wata barayiri ani nimo ke mi ko o te keleni o fana te nya fole ko ri foko no nya ke molmo tay ayi tunu jiro ka doka da ka doka nundo wadal ke ka fari fana matongo lema yumkin dalko fari yoro mi se matongo la ko no foku yemundi ina soro amankene yoro do e jite se ye masoro te se matongo la ni wokara o yoro me da do to yoro me se matongo la bro wala yakunu sariyan ebri ko nyanya ka teke sariya ko li sariya iso yisali illa bi niya fu ya nyenke jinaba ye na nya fe ka jikenka nyafe ko jumaro nyafe ka kete fi miriya wota li arafo mojibe ko menno ko likima wajibiri yenyen keta yafe ko fena wuli ka boyka wayando akon ni ke sunnari takdimu qasra dal wudu ni kay kola ka sarji mina pro ka sarji di seyrosi ka lasio bedo illa al karamain fo sem ferefla ibraba olantu thumma tayamun kinibul lamfan ko imbran l'enfant ko sunna le wori ka sunna mais wajibi rere akole fawri ka jike kan do ke da do ke inuno ye bayi massa ko lo la bandu wa yusrawu ko lo de ke sariya di salati juma ni woto jumaro ibe ko lo ke bra ke juma fodi walil idain sari kene fla fana ko li waliman arika sunari monye diagoyate kasala maita ni momen ka suko no ki ko te basite walil ihram afaka do umraro ka umra damina obi hiji damina ari ko te fana walidukhul makkah elata do na makkah baitana do makkah funi ihramun ni dun to makkah hiji kama obi umra kama fi hiji fananta iron tena se wota rafi ko fi ko le onita do na makkah umra kama saite do na ihram kama burusu sura ni lebulo ibrahima wole woto karana donc ni alabra ni kaira kenye nye umra ke folo sanin wote na karanyoro la etese do na ro fie faninta ne do to maka folo mra na karanyoro la mra bana ko nyina bola ni umra ke mra bana ko binara ma bodi se do na te civil fandi mais mo do to heji nyen ngadi umra nyen ngadi fie do heji fanini e do tena se do no di fui ko so ko braka do na maka ko li fana mra ke sariyari wabillahi tawfiq ali wa sahbihi sallim taslim qala imam shawkani rahimahullah kitabul janaiz suko pondalu men kan kake mina sunna doleni kila tasi alayhi salam iyadatul marid ibrahim ki barima mankene kawuli ko ajankaro tofu we sunna adoleni fana sunna doleni wa talqin lil muhtadar ibrahim sabato ala kubra se kaluma kato kala ilaha illallah fa dafe sadi brako ko kala malabani
ora ko ni mo na kuma la bankera e bolon dunya kono la ilaha illallah di ko tiri do adine kono ora ni mo bilara kaloro ni bana yarantu jangaro bra sero dola dongo ay to ka la ilaha illallah ya la ilaha illallah men ko ta da fewde idi sha fola mabba ka fo ko la ilaha illallah men te sha fola ma so so di de oro dol ko kana fo fe ko la ilaha illallah ba ni ka ko la ilaha illallah ka ko tesi kibra la sa ka kriya o me aki ban kibra ke so bu da bra sa ka to ka kriya kile le to la ilaha illallah ko la da fe ba ko so ko mo kene ilumina yeto ala ko fola puri ni troya ki sore ko ala to ri nenka wala ka yunusa soro jiro ala ko kona tumma ke kana lal musabbihin la labsa fi batni la yawmi yubasun na derni tra ala ko fola ase ji koro abla maswar ko ala to na ra ko men ni le ta ala ko fola ibrahim kalo ro lumena ala to te na le kono ora ko ni adirina ala ko fola ni le sini jankaro to da fe ye kalimatu shahada fola atoro ibrahim de ko kara ko wulu ko yiti me ke kana ko ka ko dol go kolla ka fa ye ka ko imam bukhari ye wole kan ye afo kisi kira ida ka fa do ni ma ya ammi qul la ilaha illallah alayhi salatu fa do na ko la ilaha illallah kira ida ko ma ka ko la ilaha illallah ni ka la ilaha illallah fo jangaru to da ka fola afo ko la ilaha illallah ido jaya fanya tumaro ni kallo ala kuma akrosera dum ni la nyamaka ni kallo ala dora ala asiamano kuma ko feta o fanka wolela kati me kolota folo mol fona ma fo juma mali sirani ne jangaro to ni jangaro kabo akana po konta kola ono kera ibra la banda ilaha illallah woro ay sunnar woro wa talqinul muhtadar shahadatain ka mobra bila kaluro ka Allah bila kalimatu shahada la sari sakola ay sunari wa tawjihu natura fama kabra bila kaloro ubrake yanje jangaro to aya minanto aya nyen sin corona fan ay sunna fanari nan ni minara wa takmiduhu kay boloke ka nya to nyonko anya oye ay allatunu ba ni brake minala nyaari to niro mereka bulo ha kata ni wo kera nya busuni nitu natura tarita ka sudon anya busuni woro ka nya fananin datun idamata nalo na kabrasa wa qira'atu yasin yasir kran ka ato kaloro aden ken yasro kiamam ko miluna ne wuri wa so den ken yala hadith men nani ikra yasin ala mautakum hada hadith dhaif wala kafsa fara hadisi bedi hadisi femfen nan yasi karam kuro inna li kulli shay qalban wa qalbul qur'an yasin o be hadisi ko men kam sadoni ama foko asahalende wala hadisi men ko e fay yasi karam ayla sabatul ma forasa akoni kayla sabatul sayake to miru masurma ba yasirina ko falen naninde qur'ana naninde le ton dira manike na haya akene wati na ni mata nika yasi fo nasro aye akoro kalama kiaman ko su detail men dini yasi kono ari denkene ya ko saya silame ala usrani bala ala wuli to ne ma banko salasa anyo yasi kara subundala anyo yasi kara mao bara isro hadi masaratu ukhra tayib nako ya wakratu yasin kato kaluro wal mubadara ari sunna fanade ki lakaliya bi tajhizi ka suko ke juna ka suko ni mosara ka suko ke juna illa li tajwiz hayati foni siga karairo ko jankaro mena sorla ka di sekena yala jankaro dolwi abraham mu'mina ibrahim ra ko sura sa tala bi mahasini allah ni ko men suri dongo ari banni di kosiram nasa ni karaw jankaro sura ay kana o do jona mradire ka fanya kai ka do riyade salasta yami wala yali ahun o banaki wuli kaburu do kisi a so sola kaburu sena kurami woni kaburu senia ba yen kaburu yesena ha ka ji o to do ko kaburu sena le kaburu do mai da fe ka so ka me ka da madin la ma fa me ka ko me ka ko se kana ka wa la meri soro ka fa wuli ulu ko anya kai wa dai le ka do be ko me awra che si nen soro
asigini abrala kasanke duna mate asigini kaburu ko ba ko sa ko ne ko kaburu la dunya ko sama ne kaburu la ko o subri soro ki lanin to are gbele ya ka asigini to kana asigini soro wonya kan ai ko akenende ako ko asini yandi ko jona la dia kama ko soro na ro ani fana masa mereka ti manyini ya mereka su de manyini ya ikene to ni duro o fana monte mereka yi ako kama lo ko na kala dia watisi ala bone wore do ko ndere nyaka yi ba gouvernement ka fo ko na ke folo ka ala ko nyuma lon ko adi makaka umra ke ko ba ko kana di madina allo seni wonto la yoro men do marina aviation silala ni tre ka jama ye ka do be moya fala ko ja sekso min kiyam ko cheron na de ka bo kiyama ni tun ka jama ye suta la tire ta la ko akal gendarme ile trafic ka donc o saya su men wudi ni o kera jankaro su adi nuna kili lallo na doro irina ye na meno ko adi la madam no sia mankara dobra sa ka su kasi beke urala ko su ko to so ma ko kele su sira yororo o so amso borra ka bo mitre su kuno be borra ka bo fila tiri cheke nera o ko se ada ila dunia o jankaro li ako lema illa li tajwiz hayati fona soro mosani siga yando kana to kenela o brake su ko di sila mena wal qada'u asunari nasara sana donte ka ajulu sara lidaini mo julu mi brakala ko sara juna akana wollo ma kabru kono wa tasjinuhu nye wa tasjiyatuhu aye sunnari ka fanibira kuna kama tuwa kana sutu ber kana birinkandi ko do ama kama muromuro fanindo kala tuni wa yajuzu takbiluhu ila muwabara sairi sama sumuna wota fulan ko yali kama Abakar Siddiq ka kila masumunya men ka radiyallahu anhu alayhi salatu wassalam irsenna la masumuna asurike wa alal marid ni jankaru yara ka lo itana bo jankaru ro a jankaru to ma wajibidi ani hosina dhanna bi rabbi amiri anyimanta tikam nin sara ala hina ka bon kunko pempe ni man ni sala hina ko di ala dina hinana ni wo kura hankilila ha sayana de soro ido ala soro siranda ko ni non franco ko nin sara bi ka ta to no ibra wa fana ta ti do wa hakada donc ye ay jankaru to ma aye miri anyimanta tikam wa yatuba ilay abralon saya ka masro ka to juma milukan a tudi ko alam wa yatakhallas ayra bosi an kulli ma ali mo hakke fempen ala ayra bosi ka bo bero ni men setan yaoti wude kwaye ya fa faslu ni wa yajibu ghasl mayit al muslim arke dia boyari islama su kana don foka ko ma wajibiri donuma alal ahya silama miru kena ye nalu masa ay silama nyon suwa kana do ko abrako wal karibu sabato baramo masuru nyamo awla bil karibu le kakan ka masuru nyamo su ne kamen ko masama fola sulu noro modor senenta dala obra su ko dia sayado no ko kasia su ye nyamile wuri ani family bonala do yibalo lawla manka mais a sinji masrun wure kan kafu wule kakan napoli ida kana min jinsi nay bekara sugleni bramo men sale woye ke abramo ile men ile yeke mais bramo men sale woye muso di ile keri ite so ko la ni furu muso ke foka mo bore nyini menda ko woro asro ay beye muso bramo muso man kakan ka bramo muso manko ceman kakan ka cemanko wa ahadu zawjain furu nyoma fila fana doro kele wole kaka bila akhar ka doko ni ke sara muso ye kini bolo ka ki ke sidi ka ke ko le ka sani ba bora ide ro ani kasi bambali donc sani mo bora na ke waran ka ka ko ile ya ko le kaka muso fana ni mbara sa ke le kan ka ko wole kaka wa yakuna le qasl ka ko le ke salasan ka ko sinya sala sinya kele fila sabana kila ka fale so ko ka fura ke doro bibiro ani se ka doke safnala tanke ji fla do meudi ani se folota me donda ma ko ke safnala ka ba fla da mena tontu ka wo ke ji gwansan
aw kamsan ni skoli ko saba ma gbe ka ben saya kenyama arisi wala ha loru na ma gbe aw aktar o be arisi ya loru yiredi ay ko mla ke ko tay vitri la kan apoto bima in gila wasidri ani tomron bulu le tre folo wole ye tere kala ka sudu ko kasabra ki bulu fe tre ke la ko la wala tomron bulu kele men ibra bulu la kasa sido urana se ye do kadi ibra wa ka tonyon ko kay te ko la eri bulu sumun kasa o te ndu itale kana sumame comme suma dia lan tolu abra fe suma bu ife ale suma de tu fe no tale la wodo kwadi tu abulu flesira dalan ye bulu la fen kasa ni do o be ale la ti koron ti bulu la ya noni ibolo la te ka noni ki te ko ibra ba te ko la fe o kasa te ndu ale kana kasa te a o le ko bon donc o le tre kala ka suku mais bibiro pour le faire mi bila la noro ni ko solute o bra ke adi ko la toy wa fil akhira ko la ban men ka to vitri sa ko la ban ka fur ani ta fura kele meni ani wo bla woro no te la ti kolon do lu boni wulu jila maye u ye kala ko li jiro u ye kala ani wulu ke a ko li jila ban wa tuqaddamu li mayamin nankara sukola akini mbolo la mfandu folodi suko wala yuksal shahid ni mo kara seru fere men to de trenka wote kola même to trenka woriku afoni koni bombe da mo men ka ko seru fere le ni men mo men to rajiro seru fere le tura taro seru fere le muso to ra kono dibindo ko seru fere su mo le de kola wiye masalla men kele trenka wote kola wote masalla ko mas ko bali afun yemuni afane jeri mendani jelo le wuli to kiyama mote jelo bolam masalle kun yemuni kala ya fama ale dum brado ambule koroti a wotari jine kono ya fama ko to le ko sari jine masoro ale wotari jine kono o ko so te ko lawte masalla mais sedu fredo mi ko le mi yeso kono ni wuri ko wudi masali tay faslo wayajibu takfinu adabu yarika su kasanke bima kanka kasanke fena yasturo mena fari sutra ka bogwen wala lam yamliku ghaira halina soro fente subulo ko bidin kan ngelen anta fala maka kele anta fala ma nyu kala jidu sala anyi bidin kan kelen wota anyu ka anyi asutra ni fande masoro ro akakan ka kasanke halin ni fenta bulo ko kasanke wo rikal wala ba sabasite bi ziyada ka dola kelenga kasanke ke flari ni dori soro ka ke sabado kanyi ma atama kun ni wori se bena koni ni wo torote ye wo fanka di soro dori se la kasanke kelenga mais min ghairi mughalat akana ke dana temene kawa faninda galen ko don suma gbenkenoma kasa birin kampalu miru wori kasia gbenkenoma ko kenema de kakani wodi ale bra don se jeli kolon do kotala abra don se doni abro abu muto kabru kono da bare mi lewde ko to kenema do anye kasanke kala tamilate ko blini mini familate sariya mako wulla ulukan kake me da bare ba o me do da ta sankala mande akama limana ya dole me fan da bare ni kala ro wala boto ka ako akasanke jamaye woye o fanan tebe sariya ko fan da bare o mankan kakali akana ke min ghairi mughalat kana ke dana temenni ka ke fan da bare ni wa yukaffan shahid seru fremento de trenkan wodi kasanke fitiabi afani kafrul bloka to ala fani mendo fani wo ka bo fano ma bo wole kala ka de couverture allete potila fi afale fani men wa nudiba tatayyib sunan ka ko asunna de kalati kolon ka sumadia baranel mayit su fari kolo ka sumadia wa kafaihi abro frefla ay sadji tre sira yosi malati kolon kan ka taw bere la wa kafni alfe dongo ani akasanke ka lati kolon do ke akasanke la sadji tre sira yoro miruma atindalu abolo frelu asenkurulu ulala ti kolon kala kama khasa lati kolon men suma duma ko don uluma sadji mina yoro uluma fasulun watajibu sala salbi ke dia boyara al mayiti ka suma sali men nakara masalla
ويقوم الإمام نيلو إذا راس الرجل نيكل ما سالفا بلو كيكون سون كانيا كوتينيا بين كيكون نيما ni muso le muso temala wa wasatul mara are ya nya be muso temala kan ka yene suman kiloi tay wa yukabbir ada Allahu akbar bila arba Allahu akbar nani Allahu akbar folo ari fatiha kara fulana are salatu ke sabana sumen lala nya koroni ado kilin kere kere duwula ka alamadiyawo naka nani nan blantu ari duwawu ke ale su kele nya ka ke kenemalu nye wala bra folo duna amfe ya ka salamu nan nan ble koro ka Allahu akbar nan nan ble koro ka salamu bila o ko dol ba jam ta yire do ko wa ayanu sunan moy le ko ya ay da bi masle ko sebe bra ko maka nay bila utar do dai bra ka salamu la kana ko salamu alaykum salamu alaykum salamu kire na re pasi kai bra ko kan na mina sunnan to sabbi mas taslimatain no manyana albani na kitabu di nambulu sunu sahaba milu ka salamu fulabla mi ka salamu fulabla bolo malaka le kuma me ma ko kela alayhi sallam ko kuma sallama taslimatan ko taslima me ko kele ne ka ko kela ka salamu bla salamu kele idun ka akara na hawu kono ma sallama taslimatan masdar al masdar yastawi fihi al mufrad wal musanna wal jam' anje kela la baratul mafdal sa ka salamu bla pampa sari do pampa akabila kilimolo la kabila marambolo la orara kama ko salamu alaykum ibrahim ko maka yo kala baso laisa bidali o be kalsa ka fo na illa utar do ni ka fo sapa to luk maka maklo sapa men ka ire de masari ka su masari ka baka salamu blabla no manyi nan sininde ala sona ado di nambolo ira maklo nyaari la o hadisi ko salamu flale kan kabla Allahu akbar nani nan ko duwa de kan kan Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa kabirina ka sadana rabantu Allahumma la tunna ba'dahu anti ala la tudillna ba'dahu wa la tuftinna anti ala ya fama ya fa sabato ma ikana na ya rabbi sabato ko ga ke duwa ga ke sabato me Allah parnani na ko bla ti ko ka Allah assalamu alaikum oro maraka bere udito aha dalulla bo non kama bere udito dabai konni isra musoma konni musul Allahumma ighfir laha warhamha min kala Allahumma ighfir lahu warhamhu hadis tilu konye sumen la rakila nya ko alayhi sallallahu ako Allahumma ighfir lahu warhamhu ne ka fo musoma Allahumma ighfir laha basite me duawuna la nya ka sabere nya man ka ya ka ala ka lo men la nya ko ni tele ya ri nya musul koy kana na ko konni musole ti kana ko wabdilha zawjan khayran min zawjiha ada laysa bi kalam anga fauluna koni muso sara ka kefra kunsike mejo ka ni kadi dium muna ita ko muso ma kala ma falina kudu kala kudu ka men ka sa ka ma dunia kudu ka adunia kudu ka men uda ala si udo ben ko ka andine che bere di ta du o man sa dunia la mari ka ni osnero mam sa ko kana ko konti ala ti kana ma fali kela me ba ko na wora ka che ko ro cheri akana odi che bere ma ko e kala ka kala ma boro koy kana fo kana wabdir dara khayra min dari wa ahlan khayra min ahli eta sujma ato to ala na do arjina kono fe na berinya be ko ni bere ma wole o kono so tay ako wa yukabbir arba bo wa yakra wa dikran ke ba'da takbiratil ula Allahu akbar folo abro bla al-fatiha akra wa sura de sura karana ta Allah de sura karana yoro do wudi o tuni moduma ko se bo ali sarifan lansara lo la ba men sin ayi sunnari ibra ba fati ala yi sura ni la ka kana ji o mi ya kile fulata ko la ka sunnan aboto kitabu ma hadisi kitabu ko kitabu sala yo ma flo mi ke ni kitabu lo ade ko sura apon ne poni ti ana fatiha ma ko basi tewi mais lansara lola ban fitri lola ban fen li ka fen na fatiha kan ya nyalo baliya di iri doni da na bra ko suma sari do e fatiha de karana ibra ba fatiha karana donc iri se suran do ta law kana di iri soro ka Allahu akbar blay ko ka soro ka salatu ke طيب ari se ka do karam ba'da al fatiha ari do karam fatiha ko ka ulaka ko sura
ويدعو بين تكبيرات الله أكبر من نيونته أريد أوك سوية بالأدعية المأثورة ثم سري دعو من على الكلام عليه الصلاة والسلام يسوع ما سري دعو من مويلا يا دعو دمبا من ليس من أدعية النبي صلى الله عليه وسلم كلا كدعو من كولد منصولا ولا يصلى متصلى على الغال جامفانتي منو كلتونو جامفالا جامع بلو فين جامفالا مهوري إكنا سرو ما سري وقاتل النفس مؤمن عيد فعلا يتو مسلا يد فعلا مسري تواتي جمع فون سلاكرا فا هنكلي تربرا يلم وبركة ولا كوري من أقوم فاتو سلاكرا أنا عيد فعلا با هنكلي تمبرا يلم نو كرا نو لا كوم من أقوم فاتو يد فعلا توفين فوقني فاقوتا فين نو يد فعلا كنا لا مولي أبا ومي أكنن تامبا مونا نيمبا وسيمان كان كمسلا مالا سميا بلوم يد فعلا فنا وفرانت مسلا والكافر فين نما دوسر ما يمنو مانكان كمسلا والشهيد سير فرت مسلا با مسلي كون ارجنه منو وتو ارجنه ويصلى ثم سلبرا فوكو ارسي صلى على القبر يدو قبر دي مسلا يبلو oni munon sali kabru dala wote tikileni aydo ثم سلي me wodane karokelen sayabra karokelen bo etese wala kabru la ko ke wala masalla وعلى الغائب أن سيسوف فرما صلى هل نتعندك ناس رما جنجم با دو ساني كوناكري دو ساني مكايتي أما صلي دوي أن نسان تصلي كلايا سوتة عندك ورسي كلا باي جام دو منارو ما برا بلا دم نورا برا كتابو بيلا بور دم نورا